Nyob zoo na yom, no yuav los review me ntsis mos txwv yom. Cov no mos txwv caj hoo ngas na yom, xaa hoo ngas los zoo nkauj qab tuab heev na. Zoo nkauj heev na, cov no hnyav 19 kis lis na yom, cov no hnyav thiab zoo nkauj. Lawv txiav tau qab tu zoo nkauj heev cov no yom. Tua raug na yom, hoo ngas tsuj los xwb na, cov mos txwv dub nciab xwb na. Yom, leej twg xoom cai mos txwv hoo ngas no ces cov no na yom, ib kab no yog 180,000 na yom, ib kab no 180,000. Leej twg xoom cai kuj thaj tau yom, thaj tau kuv mam has vib thi xa rau nej na yom. Ho leej twg nyob ze no ces tuaj saib tuaj yuav tau na. Yom, kuv nyob kheem Los Nab Thas Ub Dum Xais na, ob qhov chaw. Leej twg xoom cai no kuv xa tau na yom. Npawb xov tooj yog 918712 na yom. Nej yuav mos txwv lub kab no tsis tseem ceeb na yom. Kuv xaa hoo ngas los mas cov kab no mas nws yeej xim daj no mas muaj ntau heev na yom, muaj ntau heev. Tab sis cov mos txwv cov nwb na yom, cov mos txwv hauv no mas nws yuav muaj qhov sib txawv na yom, nws yuav muaj qhov sib txawv. Cov mos txwv no muaj ib co los mas nyias nyias na yom, nyias nyias pluav pluav tsis zoo nkauj li na yom, pluav pluav tsis zoo nkauj li, koj tua ces yeej tsis raug na yom, tej qhov tej qhov xwb. Ho ib co ces koj ntsia kiag lub mos txwv na yom, koj ntsia kiag lub mos txwv ces nws yeej tsis xa mam xa mawm yom, lawv tuav tau yeej tsis xa mam xa mawm ib yam li cov no ne. Cov no lawv tuav tau, lawv txiav tau tus heev yom. Cov ces qhov zij yom, lawv tuav tau ces ib sab zij mus rau ib sab yom, ces tsis raug na. Tseem ceeb mas nej txawm lub kab zoo li cas los xij yom, nej yuav tsum ntsia cov mos txwv yuav xwb yom, mas thiaj raug na. Qhov no muaj cov kab thiab yom, nws tsis muaj ntau ntau na yom, cov mos txwv hoo ngas no muaj tsawg tsawg xwb. Ho yog mos txwv tuav rau sab Nplog no kuj muaj ntau kawg yom, cov ib kab no 130,000, 140,000 hais 150,000 mas muaj ntau kawg, tab sis tsis xub npaum li cov hoo ngas no na yom, cov hoo ngas no raug zoo heev na. Yom, nej tsis ntseeg nej kuj yuav cov no mus sim tua nej puas nyiam yom. Muaj tsawg xwb yom, cov no leej twg xoom cai kuj nug tau thaj tau yom. Npawb xov tooj yog 918712 yom. Thiab kuv muaj koob xuj phom xa yom, koob xuj na yom, nej nyiam cov twg kuj tau. Yom, kuv tau neb nam rau daim clip no yom, qhov no tawm tshiab yom, qhov no mas yuav kim zog hauv peb yom, qhov no 900,000 na yom, 900,000 ib lub. Cov no ces yog 800,000 lub yom, cov no cov dub na. Qhov thuam kuj sib txawv yom, cov no mas khov heev na, khov thiab nws xuj hloov nws muaj ob xuj nkaus na yom, koj xuj lub no tsuas kuaj tias cov no hiab tas ces koj tuaj yeem hloov kiag los cov ntawd tshiab rau xwb na yom, nws muaj cov pob yas hloov dua toov na yom, cov pob yas cov no hloov dua toov ob xuj na. Koob xuj tawm tshiab na cov no na, cov loj, qhov ntswj ntswj no los zoo zoo heev yom, ho lub no los nws txawv cov ib yom, ob lub no ib lub na yom, twg xoom cai qhov twg kuj nug tau na. Xiaj qhab muaj phom xa yom, thiab tus tes no los zoo heev yom, zoo zoo tuav heev, zoo xuj heev, xuj phom heev na. Cov no neb nam rau nej cov neeg me tsawv yom, nej cov neeg me tsawv ces xuj cov no ces thib ib los na, ho cov no mas me ntsis hnyav zog na yom, neb nam rau nej tias no hnyav zog na. Leej twg kheev xuj cov no ces los xuj cov no ces yeej paub tias cov no sib los ntau yom, sib thiab koj xuj mus ces koj yeej huj xwm tias nws yeej nkag mus zoo heev na cov no na. Twg xoom cai kuj nug tuaj yom, npawb xov tooj yog 918712 na yom. Thiab tom qab no kuj muaj les xawj thiab, twg xoom cai les xawj tiv phom los xoom cai kuj nug tuaj na, kuv qhia vib thi taab rau nej yom, yooj yim heev cov no na yom, thuam thas heev na.